Ezekiel et sicca ossa. Quid significat sicca? Ecce folium siccum. Quod siccum est, aquam non habet. Haec est fabula Ezekiel, qui ossa sicca in somnio vidit. Sed quid significat somnium ossorum siccorum? Audiamus. Manus Domini me duxit in spiritu ad medium campum, ubi multa ossa erant. Et Dominus Deus me duxit circum ossa. Ossa multa erant in campo, et valde sicca. Et dixit Dominus Deus mihi: O Ezekiel, fili hominis, putasne illa ossa posse vivere? Dixi: Domine Deus, minime, tu scis, illa ossa non posse vivere, ossa sicca sunt. Et dixit Dominus Deus mihi: Profeta, et dic illis ossibus: O ossa sicca, audite verbum Domini. Dominus Deus haec verba dicit his ossibus: Ecce, ego mittam in vos spiritum, et vivetis. Et dabo vobis nervos et carnem et cutem, et dabo vobis spiritum, et vivetis, et sciētis me Dominum Deum esse. Et profetavi sicut Dominus me iussit, et sonitum audivi dum profetabam, et ecce commotio fuit, et ossa ad ossa venerunt, omnia ossa conjuncta sunt cum ossibus sui corporis. Et vidi, et ecce nervi et caro et cutis super ossa ascenderunt, sed spiritum non habebant. Et dixit Dominus Deus mihi: Profeta ad spiritum, o Ezekiel, filii hominis, et dic spiritui: Dominus Deus haec verba dicit: Veni, o spiritus, veni a quattuor ventis, fla super illos mortuos homines, ut mortui fiant vivi. Et profetavi sicut Dominus me iussit, et intravit spiritus in ossa. Non iam mortui sunt, sed vivebant. Surrexerunt et steterunt super pedes suos, exercitus maximae magnitudinis. Et dixit Dominus Deus mihi: O Ezekiel, fili hominis, omnia haec ossa sunt domus Israel. Israelites dicunt: Ossa nostra sicca sunt, et spes nostra mortua est, et absumus a terra nostra Israel. Profeta igitur et dic eis: Dominus Deus haec verba dicit: Ecce, ego aperiam sepulcra vestra, et ducam vos e sepulcris vestris, o popule meus, et ducam vos in terram Israel. Et sciētis me Dominum Deum esse, cum aperuero sepulcra vestra, et duxero vos e sepulcris vestris, o popule meus. Et sciētis me Dominum Deum esse, cum dedero vobis spiritum meum, et dedero vobis pacem et quietem, ut quiescatis in pace in terra vestra Israel. Hoc modo sciētis me Dominum Deum esse. Sic dixi, et sic fēcī, dixit Dominus Deus. Ezekiel igitur cum vidisset sicca ossa, quae viva facta sunt, a verbo Domini cognovit Israel resurrecturam esse, sicut illa sicca ossa. Nunc audite verba Domini. Ezekiel, caput 37.
Facta est super me manus Domini, et eduxit me in spiritu Domini, et dimisit me in medio campi, qui erat plenus ossibus, et circum duxit me per ea in gyro. Erat autem multa valde super faciem campi, siccaque vehementer. Et dixit ad me, Fili hominis, putas ne vivent ossa ista? Et dixi, Domine Deus, tu nosti. Et dixit ad me, vaticinare de ossibus istis. Et dices eis, ossa arida, audite verbum Domini. Haec dicit Dominus Deus ossibus his. Ecce, ego intromittam in vos spiritum, et vivetis, et dabo super vos nervos, et succrescere faciam super vos carnes, et super extendam in vobis cutem, et dabo vobis spiritum, et vivetis, et sciētis, quia ego Dominus. Et profetavi, sicut praeceperat mihi. Factus est autem sonitus profetante me, et ecce commotio. Et accesserunt ossa ad ossa, unum quodque adjuncturam suam. Et vidi, et ecce super ea nervi, et carnes ascenderunt. Et extenta est in eis cutis de super. Et spiritum non habebant. Et dixit ad me, vaticinare ad spiritum, vaticinare fili hominis, et dices ad spiritum, haec dicit Dominus Deus, a quatuor ventis veni spiritus, et insuffla super interfectos istos, et reviviscant. Et profetavi sicut praeceperat mihi, et ingressus est in ea spiritus, et vixerunt, steteruntque super pedes suos exercitus grandis nimis valde. Et dixit ad me, Fili hominis, ossa haec universa domus Israel est. Ipsi dicunt, aruerunt ossa nostra, et periit spes nostra, et abscissi sumus. Rapterea vaticinare, et dices ad eos, haec dicit Dominus Deus. Ecce, ego aperiam tumulos vestros, et educam vos de sepulchris vestris populus meus, et inducam vos in terram Israel. Et sciētis, quia ego Dominus, cum aperuero sepulchra vestra, et eduxero vos de tumulis vestris popule meus. Et dedero spiritum meum in vobis, et vixeritis, et requiescere vos faciam super humum vestram, et sciētis quia ego Dominus locūtus sum et fēcī, ait Dominus Deus. Click the link in the description to download these illustrated slides for free on my Patreon page. Valete omnes! Ammi, odier, nondum bene loro. Ammi, ester, non